Uttar Pradesh Noida ge Supertech Twins Tower bambe heki kena nzua siak ze kehube tewchu gai ze bambe ze chi tew kansiabe ge bomb kedibe explosive kg 3700 ne tew kansia lei ze kacheu lei. Zai chipaube bomb kg 3700 kau switch ngi mai benai nsamrap ze 9 second, second sekui lung gene chipau heki ze phuakniang ni ta lei ze sa lei. Zai aipau heki Supertech Twins Tower tew kansiabe Supreme Court hetu rambe ki dilangbe gene rangbe peu mak ze penui suisui ne heki ze tewchu lei ze kacheu lei. Ai Supertech Twins Tower heki kehube kena nzua siak kai lu bambe gene ziemmena ze tew nsia rabe misongga ze pie gai dege pat lei ze sa lei. Chipau ziegene Indiaram gu hetu rambe ki dilangbe Supreme Court gene order pei gai bei ze zenai kepaîkeu hezie 28 kum 2022 ntak mai gene aipau Supertech Twins Tower ze tew kansia lei ze kacheu lei.